Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Ngani interview kwambiri mwina choyambirira reaction yanu ndi otani pa za imfa imeneyi? Wema kuti zopya, inexplicable, incomprehensible. Yesu kama Ukaristiya taimene ndikungochoka kuguwa kwera wandiko kawina wake kuti nzanu hapa mtima Banda wamwalira mai ndinabalalika zote ndiri kuchurch naiwala. I can't for 5 times. Are you joking? Don't joke. Kuti nditu Banda wamwalira mai Banda anali mtolankhani mbambande. Banda anali muntu watu kamakamba na interview komatu ndiye ukonzekere ukakhala nduna ukachita masewera nditu mafunso ake atokuchotsetsa minister chifukwa anali amati akamakufunsa poyamba uyambe kai waganiza kuti kodi udzidziwa kuti ndikakomana ndi Banda ndipo Banda akandifunsa mafunso ndiye akanena kuti exclusive interview ndikiro Banda ndimakumbukira kale ukamba kaenda werenga ungati ha President Delano Roosevelt pamina John Fisher nena anatengesera komanso yamba kaonera timu ya interview ya Gerald Fitzgerald pamina pamina amanyita campaign atakomana mamso ndi Richard Nixon 1959 ndio umadziwa kuti umawina ukozeka uwerenge bwino monga nena zena maitavya akulu mamulumuzana odziwa kufunsa ndiye Banda ngati anali munthu mulumuzana mbambande mtolankhani oti akamakufunsa iweze kukamba waganiza kuti koma pamenepa ngomangu is humor koma anali munthu oti akamakufunsa analibe mantha. Ndikumbukira nthawi ina adabwera mu office mwanga ndili nduna ya zachitetezo kundifunsa mafunso kuti uli amene kapena kuti ndauza apolisi amange akuti alibe mantha. Ndinafunsa iwe ndine munthu oti ali apo zinazoya kumatiya tifunse kuti dziko lidziwe ichibwanyi muchita ichibwanyi kuti mwanyamata woti ofunsa mafunso nyamata amene ndikumbukira zokhanena ya excellency Madam George Banda posayidwa apa amene anena kuti posayidwa apa I think last month Banda anali ku State House anaenda President Professor Arthur Peter Mutharika awuza kuti Banda, you're doing a good job, keep on the good works. I felt happy as somebody ngati munthu wina akamene ndimandziwa Banda kuchokera ku Capital Radio kali kanyamata kakang'ono kali njala dino Osman kali akuyamba ntchito koma kamafunso ake and Banda wakwera mutolankhani mu wapita ku MBC ko kakati wapita ku Times wapita ku State House wabwerako nyamata odalirika nyamata otezeka bwino nyamata akamachita interview ali samafuna kuti imvere Banda koma Banda wamwalira nditu koma Mulungu world is cruel. Ndino munthu mmodzi amene anakupanga interview pa maulendo osiyanasiyana muliso maudindo osiyanasiyana mudzamukumbukira motani mwinanso muli ndi occasion ina yake imene mpaka pano imakhala ngati one of the key moments imene mungamukumbukire nayo Banda? Wandinga mainterview ambiri Banda Times exclusive wandibanga kwambiri koma ndine kuti maulendo onse amene wandiita interview Banda umati ukamakusanapite umaene ukonzeka bwino iweyo makamaka ukhale nduna ya boma pandikukumbukira pamene anachita interview nganduna ndimachitochita mantha kuti kuma amene ndikamaka choka kumene kukona president akamakaonera andiuza kuti chifukwa chani mwamina choncho ngakhale kuti pamene nali mneneri wa chipani cha DPP wabisa secretary ukamapita umamba kaye wauza President Professor Arthur Peter Mutharika kuti bwana akandira interview Banda komatu I hope you are ready. So pali zinthu zambiri zimene ndakukangale Banda zoti wani zinandipangitsa ineyo ndi kukhala Malawi
kunja kuno kuli DAUSI komanso wadziwa kunja kuno Banda komanso Banda anali nyamata woseka anali nyamata wopempera sikunakana atanditambisa ni mafunso ndiakuti ndikamaliza viro chachi kwa ngenda muzakuyayi ifesi zaviro iweyo oyamba kuita invite ndine tipite ka St. Patrick's nali kulio tipite ka St. Patrick's kumisa ya madzulo tikakachoka kumeneko ndiyepita kujeni kwako tinatengana pakali moto ndi Banda kupita kumisa ya madzulo tamaliza kumisa muza kuti timakwata timaima amapanga zimene amapanga mise imeneyo ndi father kubalasa tamaliza kumeneko tacheza ibandi bata kuti ziko kwambi munthu woti kuti tachoka kuma interview tapanga zimene zakukoma zopempera zokhazo amachita prioritize akuti andine mbusa ndikakulalikira ngamuza kuti inazo ndine very probative zondilalikira koma anali mnyamata oti wabwino wochezeka amagwera pa udindo the Director General. It was a pride for Malawi. He was a man of great passion to his work as a journalist, a man with questioning his skills inborn, and then the talent Banda inherent inborn talent. His skills were unmatchable. You know, somebody who could ask a question that is so provoking, you know, you feel good, what happening? What should I do? But I think Banda was the greatest ever journalist I've never met, and that is no more. Zina Mungu litamandika. Poteza Mungu aneti bata, Mungu emeye watenga, zina wanyo litamandika. Koma, tikulira ndife antu ofuka. Zato akapita ngakeza kauri, zona ndifantu okuruvirira. Monga anenera onse. Koma ndizovya kwambi ngati nkhondo kuti Banda wamalira. Adi yese Malawi yonse kuti adi yese puzoti chachitika ndi chani Brian. Watu ala chani Brian. Watu anabaliti Brian. Nanga mulungu osati komera mtima kuti asunge mwanayo. Wayamba kwangu khala Director General posa chedwapa. Mwanayo wapanga banja amakwera ndipo anamkanitira kuno mwana ukhala Director General. Nyamata wabwino, nyamata otsiwa ntchito. Ndikutokozeni ku Times. Mwachita zinthu zabwino. Nzani mukagwira naye ntchito. Mukumbukireni lero Banda anali ku Times. Anali ku MPC. Koma chipoti anagwira ntchito Mukala. Cardinal Evaristo azwa Brazil 1982 mena machida pabuku lake Christ of Conscience ananena kuti what do we do? What he said? The legacy lives on after we have gone. Ifeti manena zatu akamwalira otakhala kuchaka kungoti koma kumakhala kulira kukumbuka kutokoza kuyamiza mulungu pa zabwino zimene anatipatsa ngati Banda uwuse mumtendere usati ule Banda anali pampande kuti iwe ziwongwambiri titokoze kwambiri Nicholas Dausi pepani kamba ndikuziwa kulemera ndithu kwa chinthu changati chimenechi kumanso kuti analizana pepani Nicholas Dausi nawonso kulira kwawo walira Banda amene atisiya tsiku la lero tili ndi bambo Kenny Msonda pa laini pa nawonso program yake mimi ya street talk ataipanga introduce oyamba kuti ampange interview kwa program mimi naline kitangu maliza program mimi ananipanga introduce kwa zake na awira Captain Radio Rose Nsonko ndi kimosekateta na tolankana mbili anakhala kuti no naingiza nawo kwambiri, and I used to joke with them kuti you are my adopted notions chikamba nditenda kuti ndine uncle kore kuti ilisindi kuona kuti ndiyambira bali komanso 2012 to 2014 nthawi ya ulamuliro wa PP principal ulamuliro wa Her Excellency Dr. Joseph Banda at State House naingiza nanenso kwambiri Banda ndipo tisana mizani kunja kuno yayi anali mnyamata amene he had very rare characters and ponena zona anali mukoti pachizungu I can describe him kuti he was a very flamboyant journalist. Munthu amene anali bold, full of personality, munthu woti he could stand out
he could draw attention, and he was not afraid. Anali muntu very expressive, muntu charismatic and very lively. And mene pa zambiri zandichamkumbira na Banda nizamkumbira kwa mbiri pa zinthu ziwiri. Mene monene interview mene tinakhala nayo kuchokera ku TTV mu 2016 mtango choka ku PP nakhala kathawi ndipokena ku mtalo wa TVV. Mtalo wa TVV His Excellency Professor Arthur Peter Mutharika anandipanga point ngati board member wa ku PPPC. Chimene chinambongisa Brian kandi imbrefone and mwina msaji wa interview manager. Chimene chidachitika Brian shoti makane pafupi sazambira akapeza kuti guest alibe amandimira Uncle Kemso ndili mu studio ndili on live koma guest palibe. Can you cover me? Ndipo nimampaga cover ntazambiri and interview manager ayo anhambisajiwa. It was like kuti ndikira ntawuni ndana ndindia phone Brian Uncle Kemso muri kuti ndara mu my way ndikusa bachiri ndikira ntawuni ali imani bomba ndati bwanji ati ndili live guest sana bwere. Can you cover me? Interview manager nachita kuyimisa galimoto ndipo dapanga interview manager mene panopo ilachidwa 2016 kuna mpaka na pano anthu amaikambira ngati kuti yachikidwa zuwo. Amene ndana Brian anali nyamata kuti mukazizi musana zimene amafusa mmene wanenera nzanga ena ukapanda kuchenjera amatha kumaliza. Motita vimene tinayamba ngati kuti ndifuna kumpanga kava koma ntaona kumene kupita zinazo kuti apa ndikapusa nditha ndine apa mmodzi wa isaine kakuta nane nasindagiya. In fact interview manager was one of the best interviews. Poti ambiri amene muchita ndale muwafotokoza Banda ngati mmodzi amene amapereka ndithu kuchirimika pofuna kuyankha nkhani zimene zili zofunikira kwambiri ku dziko. Kutisiya kwa Abanda ndi statement yotani imene ikuperekedwa ku media fraternity as a challenge. Ku media fraternity statement yakupereka Abanda china chimene ndimafuna ndimalize nacho nchokuti anali ntolankhani wakuti simamvesese bwinobwino muta kukhala ndi what interview koma ikata samasunga mangawo sungaze mtu wakwiya kapena wakuba. Chimene mwina media fraternity muchitenge Brian mati mukakhala kuti no makhala ndi interview ya hot mene napanga ine ndiye uchi. That was a very hot interview. Itangotha ananyigira phone Uncle Kemso koma dem nditenge sasa. Inacho kuona kuti mfunu sama aonisa kuti wakwiya kapena wakumudwa. China chimene ndisamukumbukira kwambiri ne kumasungula ya Malawi cha Brian anali ndi mau amchichewa amene amakonda kumali wapa mawa was a trade name yeyinja monga munthu amene analisopotera monga munthu amene analiokonda kwambiri kuziwa Mulungu amadziwa kuti mawa ndi zimene amasunga Mulungu. Kotero kuti tisaname imfa Brian Banda ikhuza anthu ambiri komanso mbali ina imfa imeneyi itiphunzitse kuti masiku amoyo wa munthu amasunga Mulungu. Siku nthawi zonse munthu uzamwalira utadwalika ayi. Mulungu masiku athu ali m'manja mwake mwa Mulungu ndipo aliyense Mulungu anamikira malire kuti asadusepo. Chinsinji chake Mulungu anatibisira kuti kodi uzanyamuka liti ndipo uzanyamuka bwanji. So palibe mdziko lapansi amene amadziwa kuti lero tingamakamba kuti Brian wapita. Chabwino koma Mulungu amadziwa. Tithokoze kwambiri Ansonda pepani mataya munthu Apostle Koviwa mataya munthu media mataya munthu komanso kuti TV mataya munthu Malawi mataya munthu mzimu wa PP use mtendere. Zikomo. Arthur Peter Mutharika wafika pano pa BICC ndiye timanena kuti munthu ameneyo anali kuti munthu ese. Kaya Brian kaya anali kuti koma zikungosonyezeratu kuti chipani cha TPP chili ndo chitsatira chipanichi. Ndipo lero ndi tsiku la mtengo wapatali anthu amangoyenera ndithu kuti atuluke azaperekeze Mutharika. It's been a long day, Your Excellency. Koma kuti nchiyani kusocho nchi. Tsono ambwana naona kuti
nthawi zina uzikhala ndi mpata kuti chete ena achitepo chete yomwe tincha kuti nati ndione kuti konga amene abwerewo kodi kapena acherefuke bwanji acherefuke bwanji kucherefuka chichewa chako nene kuti chimene kuvina acherefuke bwanji avine bwanji ndivyo chaiweyo msatero simumamba no akangopezeka munthu wina kapena oziponyaponya mafoni yose alipera ndilipo tena undiona bwana ileyo you know people say I'm 80 I'm not there yet. Not 80? No okay. Not there yet. Yeah, I'm 78. Okay. 78. Ndiye atinga na maimba mafoni asaimbe bwana ambegere yani yakupeleka moni achayani amapeleka moni kuti muli bwanji mwafusa moja kwa paloma kuli bwanji osamatamawo umacheza buno bwino osamatamawo anzana anachita mwana oposamuka adasi anthu ataombanitsa mitu panjigwa dakasiya minga uli mukire nyimbo afu mesa tinkayimba so uli mukayimba tinkayimba nyimbo jamani akuti anzanu ena anachita mwana oposamuka anamenya wantu kutukwana fumu muzimu pamene panso ndiye pamapeto programu yathu mama wa uno ya kwa gwanji nanga makalisa ngemu kudusa jina times exclusive mazuloa kale tinakhalisa mawa zona una kwa gwanji muno tinakhala mu tinatenga nthawi koma haita tikakondolera bwera ndikuyamika na mfumu inu munthu wabwino inu ndi munthu wabwino. As we finish our discussion tonight, mumamva bwanji mukamatumikira kaya mukunenera kaya mukupempherera anthu ndiye pamakhala anyamata otetemula meja wanu chaya meja chaya zimene zamazimvetsa bwanji? Of course such has ngwamba kuzimva chokera kwa inuyo koma simapeka choncho koma chayayo awonjeza kwambiri chayayo mwina si chaya koma you know ineyo let me tell you something about ndakumbukira bazooka. Let me tell you something. Okay. Let me tell you something about me. Okay. So anagamba kuti muitenene munthu naye anabweresa munthu ayamba kupanga kachitoliro akwemba kachitoliro kachi anayamba kupanga machani so chitoliro chalo ndi chaya inecho si chayayo koma niyo kamumutenga kuti chitoliro chalo ndi bazooka ineyo nimakwenda momentum and let me tell you something by that many people ndipo amene anganyadire kumunyadira president si inetu ndi amalawi koma sinu nomwe amene munanena kuti amalawi ngosa afera so lero mufuna mwafere zikoma kwambiri funso la nzeru kwambiri anthu ninu na abale yanga wosokoneza ndi uyu mlembi maulaso mwina inenali asha kwameza bwera kwa wabwino mlembi akusokoneza osokoneza ndi mlembi nanganali kuti kuswera ngini sana ule ndi munthu odama tamangaso chilo ana yankula nasazika kuti yaye ibatika mwana wachola mtambo California poyamba timagamba kwambiri ku MCP chifwanda amene adali ndi thumba adali misonkho ya malawi yes pano tichitano focus ku DPP mwaiona andosati dabwa ayi ndimene timapangira zinthu zachi chifwena nkaona ngati MCP timangodana nayo koma timanena kuti kumene koko mwakhalira ndalama za malawi yes ndiye tifuna tizilondoleze ndalamazo yes ndiye shift pano sititikamba za MCP ayi pang'ono bokha basi kodi mukutani kumene kwa MCP zona komano daily tikafika pano
kodi misonkho ikwenda bwanji ati bibi akizolowera ma promises akwenda bwanji kodi ultimate chani manifesto ikwenda bwanji nkulakwa kuyankhula motero alembi athu apano ayi ndithu sikulakwa ndipo mwachita bwino mawuwo kwayankhula pano chabwino izo nkukhala zina mwazinjiro zimene amationesera pamodzi pano malemu Banda pamene takhala tikugwira nawo ndithu ntchito zinanso chakumapeto kuno tikhale tikubweretseraniso kuti mudzimvere bwinobwino palaina apa tili ndi bambo Moses KUNKUYU amene ndi ochokera kuchipani cha Malawi Congress ngati campaign director umeneko and amenenso atipanga join kuti tiyankhule nawo nkhani yomweyo kugwirizana ndi imfa ya Banda. KUNKUYU takulandirani ndithu mpulogalamuyi. Tatokoza mwina choyambirira inonso ngati munthu amene mwagwira nawo ntchito Banda munalinso munthu mmodzi amene munapanga nawo ma interview muli mboma ngakhalenso muli mbali ina imfa imeneyi yakukhudzani motani ndipo mutamva chinabwera ndi chotani chokhudza ntchito za Banda? Imfa ya Brian mmene afotokozeranso anthu ena amene alira komanso mmene dziko likulirira imfa imene yadzidzimutsa ineyo nditamva uthengawo ndinafunsa kangapo ndipo ndinayimba mafoni mawangapo kuti nditsimikizire. When it was confirmed that indeed Brian is gone chinandidzidzimutsa choyambirira kuti moyo umakhala ndi pobisidwa ndi mwini wake koma chimene chinatsogola nkukumbukira how I knew Brian. I knew Brian kale kwambiri over 20 years ago and mwina iyeyo sanali mmene analili pano ngakhalenso ine sinali mmene ndilili pano koma along the way tapezeka kuti tadziwana kwambiri komanso tathandizika kudziwitsidwa kwambiri because ineyo tagwira ntchito ndatola nkhani chifukwa cha ntchito imene timagwira ngati ndiona nthawi zina ndiye kuti atola nkhani anasanduka family yanga koma mu familemo mumakhalanso anthu amene amakuonetsa chidwi kuti akulandira ndipo ali okonzeka kuti akukhazikitse mu familemo. One of those people anali Brian. Tikamuona Brian ndimadziwa kuti ndi munthu amene ineyo wandiphunzitsa kachitidwe ka zinthu ndipo anali mphunzitsi anali munthu oseka kuti ngakhale chinthu chitachitika chimene ukhoza kukwiya nacho koma iyeyo amachitsindikiza ndi kuseka ndi kukhulupirira chifukwa cha mzimu wake wokonda kupemphera amakhala nacho chidziwitso chakuti zonsezi nchabe. So from the microphone, from these radio interviews, the TV interviews, tinafika pakuti tsiku lina ineyo ndinadabwa Brian inviting me to his house. Nakuti ndongofuna mudabwera kunyumba anandivachamapo kunyumba kwake ndinkaona ngati kuti kuli nkhani nditakakambe ndapeza kuti kumene kuja akunyumba kwake akonza breakfast akuti chimene ndakutanirani nchokuti tipemphere limodzi komanso tidye limodzi. We did that. I left and ndimakhalabe mmafunso kuti what was it about koma I realized kuti ndi munthu amene samangokhala bwenzi pakanema ndi munthu amene amakakashe kupanga maubwenzi ngakhale outside the television. Ngati dziko taluza motani komanso titengerepo phunziro lanji pa ntchito zimene amagwira Banda? Tikhoza kumufotokoza mu njira zosiyanasiyana koma ngati dziko ndiye kuti choyamba tataya munthu odzipereka pa ntchito because ntchito ina iliyonse imene ukugwira udzikhala nayo passion. So Brian was one such character amene anali ndi passion kwambiri ndi ntchito yake amayikonda ntchito yake then zosadabwitsa kuti ntchito ija amayimva kukoma before amayimva kukoma anthuso amakhala ndi chidwi kumvera kapena kuonerera munthu amene chimene akupangacho amachimva kukoma. Maprogramu ena amene amachitika okuti ngati akupanga host Brian muona kuti anthu achita chidwi chofuna kuonerera kapena kumvera chifukwa choti munthuyo amachikonda choti so choyambirira
lekuti kutaya munthu amene anali ndi chidwi kapena amakonda ntchito yake. Chachiwiri ndekuyigwira ntchitoyo professionally, ukhoza ukonda ntchito koma nkusamayigwira ntchitoyo imene wagwiridwira. So Brian amagwira ntchitoyo professionally. Chachitatu ndicho chokuti chozindikira kuti ntchito imene mukugwira ija it's a delicate kind of ntchito, ndi ntchito yovuta imene munthu akhoza kukwiya nayo. Koma musiyanitse zokuti munthu uyu akwiye ndipo apite atakwiya ngati za personal ndi kukhazikika pa cholinga chimene mmafuna kufunsira mafunso. I'm saying this because kupanga interview ndi Brian dziwani kuti chilipo chokakukuwitsani mukhoza kukakwiya. Interview ina iliyonse ndi Brian imakhala yosiyana. Brian was always new. Suna kapanganika naye kuti uyu akandifunsa mafunso awa ndipo tikayankhulana motere. That was never the case with Brian. So unali kuthekera ndithu kokuti makamaka chifukwa chopanga hold ma public offices pamakhala kuthekera kuti akakufunsa chinthu chimene utapanda kukhazikika bwino ukakwiya. Koma yeye amadziwa kuti izi ndafunsazi munthu akhoza kuchoka pano nkundikwiyira. He was humorous, amamalizisa zonsezo with a smile, ndipo mumasiyana zinthu zonse zili bwino. So zinthu zitatu zimenezi ndi zimene dziko lataya in Brian Banda: passion for it, professionalism, and that attachment of humor ka umunthu popanga ntchito. Tathokoza kwambiri akunkuyu. Zikomo kwambiri. So pakanema kukumbukira malemu Brian Banda chaposa chedapompa tikhale ndi wayana chunga kuchokera komwe kuno ku Times Group amene ticheze nayenso pang'ono makamaka pofuna kungowunikira za contribution imene Brian Banda adapereka ku Times Group. Tisaiwale ndafotokoza mbuyo moja kunena kuti tidayamba kugwira naye ntchito Brian Banda pa 20 August mchaka cha 2014. Adachoka pakanthawi kochepa kenakonso nduza bwereranso kuno ku Times Group pa 14 March mchaka cha 2022. Tsiku lake lomaliza kugwira ntchito kuno asadapite kupita kukakhala Director General wa MBC padali pa 13 March mchaka cha 2026. Nkumayang'anira zinthu zonsezi palinso ndithu uthenga osiyanasiyana wachipepeso umene wayamba kale ndithu kubwera kuchokera kwa magulu osiyanasiyana. Taona pa nduna zofalitsa nkhani Shadrack na Malomba nawonso atulutsa uthenga wawo. National Advocacy Platform motsogozedwa ndi Benedicto Kondowe nawonso uthenga wawo watuluka. Media Council of Malawi Executive Director Moses Kayuya nawonso atulutsanso uthenga. Komanso pali chiyembekezo kuti magulu osiyanasiyana azikhala ndithu akutulutsa uthenga umenewo. Tili ndi wayana chunga pepani achunga madzulo alero. Pepani yankho komanso pepani Benedetta komanso pepani wankulu apite kwa amene amationera ngakhalenso kuti mvera pa wireless athu at times. Mudali munthu mmodzi amene mmagwira nawo ntchito Brian Banda pafupi kwambiri tikayang'anira maprogramu ngati akwagwanji, maprogramu ngati hot current. Tiyang'anire ntchito zimene Brian Banda wapereka ku institution ya Times Group mulendo umene timagwira naye ntchito. Timuyang'anire motani ulendo wake Brian? Ndiyambe ndi ku wireless ya mawu studio muno mumene takhala muno ndi mmene Banda Malemu amafasa atakhala pa mpando umene mwakhala ino aseunda kumapanga program ija yodziwika bwino ya Times Talk imene mayamba nthawi ya 5 koloko mpaka na 6 koloko lolemba mpaka na lachinayi. Ndipo iwowa amati akamapanga program uyo amakhala ndi chikoka chapadera. Kawiri akamakonzekera programu timakhala kuti tapasa topic kapena akhala ndi topic kuti topic iyi ndipite nayo pa wireless. Panali masiku ena timanena kuti yayi Banda iyayi kapena iyi tiye nayo. Komatu akabwera ndi programu pano amakhala kawiri ndi kanyimbo kamilandu. Ndi amataka kaimba kanyimboko umadziwa zonena kuti lero nkhani I think ilowera uka kapena ilowera uka. Anali munthu wachikoka, anali munthu okuti
amaoneka kufasa akakhala muno madziwa munthu uja onena kuti has found a purpose in their life. That's how I would describe Brian Banda in the radio studio. Munthu onena kuti amaoneka kuti pano ndiye wafika chimene amakonda ndiye kukhala mu studio nkumayankhula. Komanso Brian Banda ku wireless kumweko ndi amene anthu sadziwa program yotchuka ya kuno ku wireless ya kulinji anali mulusi woyamba ndinapanga nawo malo ake omwana. Maprogram ndithu oyamba onse iwo anali mulusi woyamba wa program ya kulinji pa wireless ino ya Times. Ndiye tikapita sopano ku wireless ya Kanema ku TV kumeneku ndiye amadziwika bwino ndi program ya Hot Current. Program ya Hot Current iwowa apangapo ndi anthu angapo ndithu ndipo inenso ndinachitika mwayi kuti nthawi ina napanga nawo program uyi. Obandatu amatha kubwera nthawi zina kuti mwakambirana ungopeza kuti Obanda akulowa mwina 5 minutes basi before the program abwera ndikuti ine ndimunati nda msisya kandi nda bishop chafumuka takambirana ndiye akubwera basi alowa. Koma moto umene ataubutsa penepo akangokhala kuti ampasa control center chakuti abasi yambani umati kuti munthu uyu khala ngati tinali naye limodzi wanawa yonse timakambirana bwanji anali munthu woti was very natural. Zinali zinthu zachibadwa sizinali zokakamiza ayi. Ndiye program uyo amayankhula mopanda mantha and akakhala kuti afuna kuti apange emphasize kuti chinthu chimveke ande mmadziwaso amazakufunsani kuti mmayankhula zamphamvu achunga koma apapa ndiye mwayankhula this is powerful. Ndiye amazakufunsa mwadaladala kuti mwati chani kuti cholinga chonena kuti anthu ubwereze fundoyo kuti anthu amvesese. Ndiye muona kuti program ya Hot Current amakhala yonena kuti akhala kuti anthu adana naye amadana naye zenizeni akhala kuti anthu afuna kumkonda amankondanso zenizeni chifanane munthu amene amati akamapereka uthenga wa chimene afuna kupereka akakhala ndi position sikuti pamakhala so masewerayo makhala moto okhaokha. Komanso pamene maprogram ena pa TV tisaiwale amawerenga news Obanda. Komanso iwo amakonda inali lachitatu siku limene amakonda kuwerenga news Obanda. Komanso iwo amapanga program ya kwa Gwanji. Program yako Gwanji apanga ndiponso kumbuyoku adapangapo program yatu kudziweni. Program imene asana tenge aponje anayipangapo iwowa nditupa TV Malemu Brian Banda. So ni munthu onena kuti ku radio ku TV nkhani za lusozi ayi zinalipo zosachita kufunsa ku udindo iwowa anafika pa udindo wa programs manager ku television kumene kunde kuti iwo ndamene amayangana zosanja ma program pa wireless ya Kanema ya Times Television. Komanso iwo ndamene amaonesesa kuti ma program atuluka mene anasanjidwira ngakhalenso chilolezo chopeza material anyowani kapena kuti ukajambula zinthu zanyowani kuti zitulusidwe pa TV kapena kuona quality kuti kodi izi zatuluka kapena sizinatuluke kaya anthu atafuna airtime kapena afuna nyengo ina yake kuti ayikepo zina zake kani malonda kapena ndi program yapadera pa Times kozera kunali kwa Brian Banda ali kuno ku Times anachoka ali mpando umenewu wa programs manager ku Times Television. Mwina ndinene motero tikamayang'anira kuti moyo wake wambiri ogwirizana ndi ntchito makamaka ya utolankhani adapereka ku kampani imeneyi ya Times Group pamene amagwira ntchito ndithu pa wireless komanso ndithu Kanema mu nthawi zochuluka I think budachitapo nkhamwayi upanga create naye history tikamayang'anira ndi zinthu zina zimene amakumbukiridwa nazo kunjako yayi takungosukusulani tizasamba pobwera maungati siriziwa kumalopa mawa munali ndithu pambali paje mukamazingalira zonsezo munyengo yangati imeneyi mumamva motani. Brian amakhala ndi njira yosimikiza chinthu tingoyerekeza program ija yapita kwati tagwirizana tikuchita kupangana masaini tumizana mauthenga ndithu kuti nthawi tu yatha nthawi timalize ndimbayina masatu service ndiwo mati kudi vesi yatuluka sochoka kutiso nde amazanena vesi ija akainena ndamazayisindika kunena kuti yayi munthu kumva ukamachoka penepa anali ndi a way of pronouncing words ndingopereka chisanzo amakunda bulozu mazulo buno amakonda ndithu kusimikiza mapaderadera ngati zamphamvu komanso kuvomereza kumene muvomerezako kwa amazikonda ndimalize motere mwina kuti sabata yatha tinataya mmodzi
komanso wa owulutsa nkhani kuno ku Times Mbumba Nkhoma amene wayikidwa ku Ulilongwe ku area 18 cemetery. Ndiye Mbumba anamwalira siku lomaliza la mwezi wa Julai inali lachisanu. Mazulu ake anandiimbira foni Brian Banda atayimba foni akuti ochunga ndimafuna kuti ndikupepeseni mwapaderadera chifukwa ndikudziwa zoti munathamanga ndithu kuti mulembe ntchito mtsikana ameneyi and ndikudziwa kunena kuti izapweteka kampani yonse komanso inonso zakupwetekaninso ndiye ndati ndipepese mwapaderadera. Ndiye anathokoza kwambiri and I thought that was very thoughtful of him to call me after leaving Times Group, to calling me on that evening we lost Mbumba Nkhoma kuti ndikupepesa mwapadera chifukwa cha imfa ya Mbumba Nkhoma. Koma osadziwa zonena kuti in a week's time tizakhala sono tukamba za maliro ake, tizakhala tukamba za imfa yake. Ndi mmene moyo umakhalira. So ife kwathu nkungosangalala kuti ambuye zikomo munatipasa Brian Banda tinagwira naye ntchito chifukwa mu media industry kuno indo kwira Capital FM wagwira ku MBC koma kumene anakhazikika kwambiri ndi kupanga zina lake kunali kunoko pa wireless ya mawu komanso wireless ya kanema ya Times. Musanachoke mwina achunga mmene mwafotokozera mmene amatisiya Obanda anali ku MBC osati kuno ku Times koma kupezeka kwathu pamalo pano munachitenga chapaderadera mwina ndi chifukwa chaniso mwina mungotsindika kuti Times inachiona bwanji chofunikira kuti tikhale tili pano tikambirane za moyo wa Brian Banda komanso mukayang'ana industry yathu osati Times yokha mwina ndi maphunziro otani kuti titenge upita nawo chitsogolo tikamakumbukira Obanda. Ntchito yathu ife kuno ndikutumikira Malawi ndipo Obanda anagwira ntchito yolemekezeka yopambana kuno ku Times kuchita zimenezo kukwanirisa masomphenya a kampani ino kuti tikatumikira Malawi powadziwisa kuwasangalasa kuwafotokozera zinthu zosiyana-siyana zimene zikuchitika mdziko muno. Ife tinaona ngati kuti nchanzeru kuti tero chifukwa monga nanenera dzina la Brian Banda linapangika kwambiri nthawi imene anali kuno ku Times. Ndiye tinali ndi anthu ochuluka amene akhala kuti tumizira mauthenga atangomva za uthenga wonena kuti Brian Banda watisiya kumwe wathu mawa lero. Anthu foni yanga sinapume ayi mafoni okha. Ndiye mati kodi anthu wasakudziwa zoti Obanda anasamuka anapita ku MBC koma zimene zozungu kusonyezani kuti maso mwa anthu makutu mwa anthu omvera amataka ona Brian Banda amakhala akukamba za wireless ya Times. Nchifukwa chake tinanena kuti ife Obandawo ngakhale adachoka kuno kusanzika kupita ku MPC ife towakumbukira kuno komanso kungofuna kusonyezera kuti the industry is so small we cannot afford to be divided. It's a small industry. Muntu kuchoka kuno akagwira ku MPC akagwira ku Capital FM akagwira ku Zodiac akagwira it's a small industry tonse ndifato lankhani ndipo cholinga chathu ndikutumikira Malawi. So munyengo ngati sitikuona kuti anachoka koma tikuona ntchito imene iye anagwira kugwirira Malawi kudzera platform ya Times. Tithokoze kwambiri chunga kamba kokhala nafe pepani ndithu. Pepani. Chief Media and Digitalization Manager Wayana Chunga kukhala nafe ndithu program imene pamene tikutsendera ndithu kumalechereche mungofuna kuziwisani zina ziwiri zitatu pa 9 August limene lili la Mulungu ndi pamene thupi la Malemu Brian Banda likhale likutengedwa kuchokera ku Nthuzi ndikupita ku mpingo wawo wa Word of Faith. Mpingo umenewu uli ku Chirobwe ku Banda ndi kumene kukakhale ndithu service kumeneko. Nkhani yogwirizana ni nthawi I think akhale akutisimikizira chaponse chedu apa zimene zikatipeza tikhale tikufotokozerani bwinobwino kuthokozera mutatavu wathu wa mchezo Times 360 Malawi pa wireless ngakhalenso ndithu pakanema. Thupi la Malemu Brian Banda likhale likulowa m'manda pa 10 August limene likhale lolemba chaka chomwe chino cha 2026 ndipo kumeneku kukhale muzi wa Mbanda makamaka Mbanda kuchireka tikangoduse ndithu pa Bakiri Muluzi airport pali timakilomita tingapo ndithu kukafikira kumeneku. So kwa anthu onse amene afuna kukakhala nawo gawo kumeneku kukamperekeza mbale wathu Brian Banda
dongosolo lake ndithu ndi limeneli. Ndadzafotokozanso paja kunena kuti talandira uthenga wachipepezo osiyanasiyana olira kuchokera ku Media Council of Malawi, National Advocacy Platform, kubomako anamalomba ayankhulapo, taonanso speaker wa nyumba ya malamulo Samia Suleiman nawonso so abweranso ndikulira nawo. Kwafika mauthenga osiyanasiyana ndithu komano ndisanachoke pano mwina kwa mphindi imodzi yankho wakhala pano kufunsa mafunso osiyanasiyana tayankhula ndi anthu osiyanasiyana koma ndifunanso ndikupatse mpata. Iwenso ni munthu mmodzi amene wagwira ntchito kwa zaka ndi abanda. Mwina ungafotokoze motani mmene mwagwirira ntchito ubale wanu komanso ndi kampani komanso udzawakumbukira motani? Abanda adateremekeza ngati mphawo komanso munthu mmodzi amene adaona kuti dali nacho chidwi chofuna kuphunzira ntchitoyi. Dali nawo mwayi Abanda ali programs manager kugwira ntchito mwatsatira komanso kutumikira mkatikati mwa ofesi yawo. Idali nyengo yophunzira, nyengo yakuwala komanso nyengo imene tidachita ndithu zambiri ndi kampani. Nde chachikulu chimene ndikukumbukira nacho Abanda ankhala ndifotokozera zonena kuti masiku ndowerengeka apa dziko lapansi koma zimene tichita tsiku ndi tsiku ndi zimene zizabwere nkudzatitsatira tsiku lina katika zachoka pa dziko lapansi pano kunena kuti amachita chotani. Nde kankhani nthawi yanu polingalira zinthu zangati zimenezi. Mzimu wa Brian Banda usemumtendere. Amen. Aweni kuphalombe takulandirani muli bwanji 5 days to polling zikumveka bwanji kumudziko mukumvera wireless ya Times ndipo tili ndi Dr. Kabambe madzulo ano tili pa television tili pa Facebook komanso tili ma wireless yena a community across the country. Cholinga cha programu iyi kuti timve tiwamvetsetse Dr. Kabambe ali pa baloti pachiwiri pano ndipo akunena kuti he's going to surprise us all. Akutero tiwida Maria tikuwina chabwino. Lucius Banda adaimba nyimbo akuti nthawi zonse kuti nthawi. Komangati malema sikali nonjone tivomeleza. Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.